de amchani mohania kamio tibramo thani phasingte koklamte malaimung panda songjajakha sangrong salomo thani tangphang apon deborma khatung deborma buddho deborma suraj deborma te bulu deborma ni loaije mungbai belenya hambai joto takurongna pulena pula bubagrani mungna khoi bubagrana belenya hambai yafaro tamni hinba bubagrani mungte singtino rasuk laijak tai singtini ampara sangana mohania parani bororbai malai sing belenya khatung khajabai sing tongthlaijak tamni hinba bubagrani thanchani mangno nugoi bubagrani je greater tipalen abo sing bhaike manai sing bubagrani nahar mungno sing bhaike manai abo kaisana manai sing bubagrano yak baksake sing jora roi tei bono subalai abo simini tei sing kwbangma singlai thangjano sin laibumaro sing nuka sini bororok depriving kwbangma brutally murder samtir khaijam sing kwbang nugje phayu tei lai thangnai salo sini takuk bisojini thimani bathar jamani tabuk point sing justice mayako omhai justice no sing nainani bagai sing thamja nango bobagrano sing subana nango sing omhai samna sing nungnai bobagrani musung tei bobagra simse sing mai thamsari manai bini thamsani khorango sing jotone ango tipra hasan joto lukurok sini borok dofana ang koyo norok sin thamsani khorango phayei sini tipra len ya sing greater tipra len onai man jaga norok sing subadi norok sing bobagrano sing subadi tei bobagrano sini imang se sing imangno sing muk thangkhanya bagai abo sing simia norok jotoni no adhikar norok sini imangno sing muk thangkhainai abo thai thai kok saino ang 10,300 songno bahaino sing norokni bai sing justice nayo sing norokni bai sing justice bobagra singno saka the most and highly talented educated tai expensive lawyer supreme court ni borno nawai norokni inkoni bagai je 10,300 ni je chakrin bagai bo amon bai bo fight khainai legal fight for justice for 10,323 bongni bagai sing nainai am bagai sin Sipaijala district bepar sing norbo sing jotono no je ar tongnai rongno norno sing koyo noroni bagai sing phainai norbo sing chubadi noroni chubati sing nong chubaso sing belaina nango ase kok saino ang ani kongno mathaknai bobagra aglokthung tipra dofa aglokthung tei tipra mota aglokthung tipra sa datina mathangjanang siteng तारिख फेब्रुवारी 2021 17 नং গোলাঘাটি मोहनिया गामियाव त्रिपुरा मथबाई जुगालिजक कायसा और पांडांखा ओ पांडाव जों कायसा ककसाब मुं पांडाव जों अमनो वानसुक लाखिया अमनो सालाखिया अमनो ककसाब लाखिया तामनि हिंखाय बसकांनि बुबागारानि इमां बिना आइडियोलॉजी no boskanga agok tlangani bagai जों बाहायके बिना आइडियोलॉजी no फवारिमान borong thania message tunimanan akoknun sing salakya tai bubagrani je tipralen greater tipralen no akokno tei borok oroni otro elakani borok joton chajak baikya abon bagai singoro koksa panna khalenge bagai singoro khub koksa panna khub fruitful no koksa pandangkha tai oro Sipaijala district o chini borok 10,323 ni je victims jara abo klai tongoi tabuk borongni kuno mojuri kuno bongni lama kri kuno krei bongni kuno upai kring tongnai rok bongni bagai sing jehitu chini bubagra chini Tripura mothoni chairman founder se bo saklai rekhaba जों Sipaijala district chini oro Sipaijala district ni jara 10,300 ni je victims jara victimizing tongnai rok borongno singbai jogajog khailai chingbo bongno bahige chobaiman intellectually financially ba borongno sing bahige khaimalai aboni bagai sing oro kokchab laikha tai oro singoro kuno केम पार्टी नि अगेंस्ट कुनो कम्युनियल अगेंस्ट केनु पार्टी नि अगेंस्ट रिजनल पार्टी नि अगेंस्ट संगर कक चाबनां पानागे सिनि नाहामन को काइसनो सिं ग्रेटर टिप्रालेन ओ इमांगनो बाहायके मुखथां खायमाना बुबागरनि इमांगनो मुखथां खायना आबनो कक चाब पान्दा सिं